Iri sa Baliabangir, Mayor Richard Degala si susuporta di kalikagom ni Presidente Bongbong Marcos. Dito ti report ni Idol Bernard Ver. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Susuporta ti lokal na gobyerno ti Bintar, Ilocos Norte ti kalikagom ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Hindi pa ka-ornos ti Pagilian at Pilipinas. Sigon kini Mayor Richard Gala, sulaeng nga makita digiti proyekto ang napunduan ti gobyerno, tapno saan naman tayo ti buwis, digiti umili. Ti LGU Bintar namin, kitnataan iti project monitor team, tapno babantayan amin na proyekto, may patakder, ken may pasigurado ti kalidad na. Anong ni Apo Presidente, kasi jay ko nagtata, especially kadagiti end user, hala ko mga lokal ang gobyerno. Dapat jay pa lang pa nag-design ko mati project para kanyak Apo kasi nagbali na kakapitan. So experience ko dito baseline yan the experience sa Apo. Hindi kapitan ng Apo, ada tiyempo na umay ada papunduan mga project. Tatano ada papunduan mga project, karamidan daw umay da i-validate. Nung nalbas nga i-validate da, yaramidan da ti-designan. Tatakada kami, ti pa apen mga bumarangay kuma, dapat design nga aramidan ti maseknan nga mang-design, dapat ket nakabase yan tay needs ti barangay when a situation, when a condition jeep mapunduan. Kasi dahil end user, iso dati kang runaan nga makaam mo, do ka sa no ti plastar na, no ana ti mabalin nga mapasama kadakwada, no anamet ti suwestyon nga mabalin nga solusyon ti dili nga problema. Ket tata, kasi siya pa rin talaga experience ko nga, dito pa'y kunadagan niya kidiwa, na kapitan kunadagan niya, dito agad inadal mi, trabaho mi dito yung kunada. Ket no kasi tirik, kasi iti may iba hindi ko kadakwada kada kami nga mga igmiyayat medyo nasakit met yan to part me yan dito may tisungbat ko hindi ko kadakwada nagpepeso inadalyo yan ti makaam mo ti sitwasyon ken kondisyon ta problema da kami ta ori nakakidem kami amumi do kasano ti plastar na so dito ti bagbagami apo nga dapat at that the proper coordination with the end user ta sumrek tumet ni LGU nga mabalin nga mang monitor kada iti project ito kasi ada possibility na nga talaga nga ada the tiyempo na nga data han nga amo ni mayor han amo ni gobernador kaya sobrang thankful na dito isisirek ni Apo Congressman Sandro although hindi umuna nga part na ada talaga project hindi ko nga sumrek nga haming amo tipimayan tayo apo nagipag-coordinate tayo iti district office tayo nga masapol kumagat amin ko mga project nga aga po iti national government aglalo no aga po yan iti DPWH dapat ket i-coordinate na kuma iti lokal ang gobyerno kasi ada instances na iti kwa nga ada design tayo kasi madamatay nga ising simpati drainage plan ti LGU ti ili tayo and yet bigla nga simrek tata ti design ti DP na kanal ket haan nga agpada tanon uneg meten ti dinisign da yan tayo dinisign ti LGU so kas anong nga rod tata nga makasalta ti danom no noon uneg met tata so stagnant ti danom so idangan ng rugin so far that time na po ang patinga kadagito nga tiyempo aming tata nga project na sumrek iti LGU under the DPWH ket bagbag na aming kadatayon tapos timet-timi antayon yan ti lokal ang gobyerno kasi ti kaado nga project tatang umay kadatayo nang designar nakmet ti maysa nga in charge from the engineering office na during the validation data isot kadwada na mapanmang validate tapnon awan ti makunkun ng overlapping ki project tapnon di kas may isimpa nga nasaya at naurnos tapnon haan nga kasi ada tiyempo na ngamin ngano sa bali man di engineer nga baunay mon ket sa bali duman di umaymet ang pag-validate manen sa bali duman itutududan kasi mapaspasamok talaga dito iso nga dito ti plastar ko na panunutan tayo na napinpindasin nga mang designar tayo ti may isang engineer nga aning nga project tata iso na laing ti kadwadan nga mapanmang monitor dito tata ken mang validate. Pasente pa salita ni Mayor Richard Degala iti pa nakabinsa-binsano do kasano nga mamonitor dagiti so aming nga proyekto tapno siya nga masayang iti ili TV Star. Para iti IFM News, Idol Bernard Fair, Tatak RMN.